Jisu Khrista u rhakelie kenei se Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Enoli Sürhovinuo Mepfü, Associate Pastor. Tsali nu uko tashüketuo, bazha kese Enoli Kekhriengu Kire, tsali krüta Eno Phukovilie Kesiezie. Sede tsali khu 22, khu 22. Tsie zhapu die bu puotei selietuo. Ketho die kephrü Eno Vithatsolie Chielie, Ketholeshü Keweu. Eno Medonikuo Sekhose, Ketholeshü Kesau. Kechakechü Eno Medolezo Kire, Deacon. Mielipfhe Eli Mhaphrunuo Rutsa. Tsie uko bu kesieso di puotei selietuo. Ezekiel 37, 1 nunu 14. Ezekiel thuthe 37 khusokhu 1 nunu 14. Puo tsü gei cayieu. Theru sotoi kezhü razha. Jihova dzieu a gei vor, mu puoe Jihova Ruopfü geinu a pie siepie razhau metsuo nu shüwa. Sünu theru thuo chupfüzhü. Puo a ze süu rhei vo mu razha nu theru kekra chupfüzhü, mu süko sotoi zo. Puo a ki, Themiau, theru hako rheilie vi me si. Sitse a puo die kela di, He Niepuu Ukepenuopfü, no si ba, sishü. Sitse puo a ki, No theru hako ki siedzekesi die pushülie, sidi uko ki, He, theru sotoi kezhüko Jihova die rünyüliecie. Niepuu Ukepenuopfü theru hako ki hakemhie puya. A kerhei theshü pie nie nu shütuo, sitse nieko rheilietuo. A u nhiero chüpie nie gei shütuo, mu u chü bu nie gei vortuo, sidi nie zhü bu nie huelietuo, mu kerhei theshü pie nie nu shütuo, sitse nie rheilietuo, tsiu nieko a Jihova zo ücü silietuo, si. Süla pu nu keshü mhie a siedze die pushü ru mhapfhe puo mhai zo di parta, mha kekrokecü pfhe mhiecü puo, sidi theruko vo kengulie, puo ru vo puo ru gei idi. Sidi a meho sie ru uko gei u nhieroko bata, mu puo chü uko gei vorta. Tsiu puo zhü uko huelieta, derei uko gei kerhei theshü tuo mo. Sitse puo sie a ki, kehau ki siedzekesi die pushücie, siedzekesi die pushülie, themiau sidi kehau ki, Niepuu Ukepenuopfü hakemhie puya, teikhrie dieko geinu vorliecie, he kehau, sidi siekezhü hako gei keha khashü di uko bu rheiliecie, sishü. Puo a ketsekeshü mhie di a siedzekesi die pushü, sitse uko gei keha theshü vorlie, uko rhei parta, mu uko phisa siethalie, sidi krodi kezha puo chüta. Sitse puo a ki, themiau, theru hako Israel kikru petete, uko sie hie ruko sotote, mu hie kemerü jüte, hieko dathe tsiwate isi. Süla siedzekesi die pushücie, sidi uko ki, Niepuu Ukepenuopfü hakemhie puya, a nieko mekhruko hie lashü di, nieko mekhru nunu nie ze la parshütuo zhie. He a themiako, sidi a nieko ze Israel kijü nu la voshütuo. Sitse a mekhru hie lakeshü ki, mu nie mekhru nunu nie se sierkeshü ki, a Jihova zo ücü silietuo. He a themiako, a a ruopfü pie nieko nu shütuo, sitse nie rheilietuo. Tsiu a nie khapie nie kijü nu lashütuo, süze niekoe a Jihova thuo pushü di sü chüketuo silietuo. Korinthmiako kenieu, thuthe 5, khusoku 16 nu 21, mu thuthe 6, khusoku 1 mu 2. Ketholeshü Kesau nu puo lha 249. Puo tsü kitsayieu, kezevi lakelie lietho. Süla hie cie yawi nu themia nu le geinu miapuorei rhu pekrei mote. Hie thiedzü themia nu le se Khrista dze le, derei cie we hie si mote. Süla themia kehoupuorei Khrista nu bata ro puo themia kesa chüte. Mha keweko jüte, hari, mha pete kesa phrete. Derei hie chüpie hie bu Khrista la puo ze kezevi laketa mu keze kevi lietho kha hie ketsü Ukepenuopfü kinu mha pete vor zo. Mu süusü Ukepenuopfü Khrista geinu kijüu bu puo ze kezevi lalie sidi mia kejo kemuko se mia pejo sa mote. Mu kezevi lakelie lietho pie hie pelewate. Süla hie Khrista sükechümia, Ukepenuopfü hie geinu mha puya cü la siro hie Khrista sü nu nie bu Ukepenuopfü ze kezevi lalie nu puya. U la nu kephouma si motuokecüu chüpie kephouma chüwa, sidi u bu puo geinu Ukepenuopfü kemiathou nu u ya nyilie. Siro hie puo ze mhachü tuoyakezha tuoi, nie bu rei Ukepenuopfü kinu kepar ngukemezhieu se kemethuo chüwa hie nu pu biya. Kekreilamonyü puoe sie, a puotei tuo ki n die rünyüliete, mu kelakelie teisozha nhie a n khruohishüwate si. Hare, puotei kevi sü cieki ha zo. Hare, kelakelie teiso sü cieki ha zo, tsüketso. Uko kenu rhe ba di a bu, uko mhathochieko la theja chalietuo me. Hei, teiki keba hieko Puo, teiso kevi puotei bavedo rei pie hieko tsü di, Niepuu n kepelemiako hieko bu tsiedo zo shierei, kerüsuo nu n phi nu lerlietuo we. No hieko ze ba, n Kemesa Ruopfü bu hieko donu ba di, hieko rüsuoko liepie medo kemhie chüliecie. Hieko bu n theja kesa ngu phrecie. Niepuu hieko puotei bavedo hanu, kerüsuo nu n phi nu lerkelie Niepuu hieko nunyü kekrei phre, hieko pie kekrei phre di n phi nu vor we. Niepuu huomia nie no japie n ketsü, kethezie pie se di n tsüshütuo di ler batuo we. Niepuu huomia u chü nyü tupfü, thepie kemesipfü, thenu kerepfü di ler ba me. Niepuu no hieko khruoshü, hieko pie kekrei phrekecü hanu, no japie hieko tsü mu hieko pie chü kerüshü, hieko khruoshücie. Niepuu hieko voketa teiko nu, Niepuu hieko cha luki haki, hieko mhatho, hieko mhachü chütuo. Hieko n die ze nu rei tuo tsiliekemo nyi we, hieko kijü nu lhou baluokecü, hieko kephoumamia phre hu zo we, hieko n die ze nu tuo tsilie mo we. Kejo kebu kephouma kechümia phre zo we. Derei hieko bu voketa teiko nu, mha kesuo kere nu tuota zo shierei, no thie teisozha puotei bavedo hapie hieko ketsü se di hieko bu, hieko kejo kemuko phrapie n ki shü. No hieko kejoko va hieko tsütuo, no hieko pie chü kemejashütuo di, hieko merü di no n phi nu lerlie we. Niepuu no puotei bavedo hanu, hieko donu ba, hieko ze ba mo. Hieko puo cha kekreikecü nunu hieko kerüsuo pie se di n phi nu vor re mo. No hie mia puopuo kecü khruoshücie, Niepuu. No hieko pie chü kekrei phreshü. Hieko bu nu we kevi keshürho se di Niepuu, puotei bavedo hanu zo shierei ler di, kethezie pie n tsü, ketho kerhei dieko rei se di rünyü mo se di hieko chatha chütuo di hieko ler di hieko ba hieko tsü nu ba di n zapu chüzhü we. Niepuu, hie kehou nu hieko kekhriemia, themia kekra rei kechükenyüpfü u ba zhü nu ba, teizi teiso shi mo. Niepuu huomia kevi keshürhopfü di, rüve rüve chü di kevi keshürhopfü tuotuo we. Huomia daru ki nu rei ba we, Niepuu hieko hako pete kelhou pie n peleshü we. Niepuu hieko krünuoko ketsa kechie chü, no hieko krü phichümia kekra pie hieko ketsüko, u ba zhü nu ba di Niepuu u tsau chie la nu vor di hieko ze kepekro nu rei vor tsoliekemo nyi we, hieko hako rei pie n peleshü we. Niepuu hieko puotei bavedo hanu, hieko kerüsuo tei hanu Niepuu, hie tsüphrümia themia kekra rei u mhatho mhachü chü, u süphrü kasükarmi chü di, rüve rüve chütuo, vor kepekro nu rei u mhatho mhachü la vorliekemo rei nyi we, hieko hako rei pie n peleshü we. Puotei bavedo hanu Niepuu, hieko bu nu Niepuu, chü motsa di ler di, kepekro di, kerüsuo nu kepekrolie mote we. Derei Niepuu, ruopfü kitsatie, Niepuu uko bu rei hieko ze di, keze di theja keza, puotei bavedo hanu, hieko khapie n tsüshükeliemia chü phre bakelie chücie. Niepuu hieko, siro, mia kro puo online nu rei Niepuu kitiekinu ba di, cie ha kerüsuo nu hio ze kepekro batuo. Hako bu rei hieko ze di kerüsuo tei ha rei pebakelie chücie. Niepuu n pezie we, no puotei kevi pie hieko ketsü. Hieko tsiedo ha zo shierei, n thezie kekralie lho tha we, hieko thachü zo shierei, kephoumamia zo shierei, no hie Khedi kehou nu n theja kekra pie hieko tsü di, hieko bu tsiedo ha zo shierei, n phi nu ler di nu, n theja mengu di lerkelie khe bu n theja kesa ngucie. Niepuu siro hieko sietsa, hieko nuonuoko kerüsuo tei ha rei se di Niepuu uko ba kekreikecü nu, uko class kekreikecü nunu rüsuo batie. No hie nuonuoko hieko hako pie n peleshüya we. Uko bu nu Niepuu nhicu medzü nu n ketho kerhei dieko se di u chatha chü, kepelepie se di u sede chü di Niepuu, no uko khrüshü mu uko bu se di nu Niepuu n zapu chüliekevi, khunhie puo sier di n zapu chüliekevi, no haicü kekhro theja pie hie nuonuoko rei tsüshücie. Uko kepethako zo shierei khroshücie, uko kepethako bu nu zo shierei, Niepuu uko nie ta hie, uko bu nu mha kevi chükezhü, hie nuonuoko khropie n chau nu shülie zhükecü hako la rei, hieko siezemiako, uko kepethamiako kelhou rei pie se di n peleshüya we. Niepuu n pezie we, hieko tsiedo kerüsuo tei hanu lerkelie, Niepuu hieko mhatho mhachüko sedeliete we. No ja pie se di nu, hieko krütau shierei tsüshü, no puo bu nu, hie kehou ta pie se di, n medo kemhie chüliecie. Ketho kerhei die rei phrüpie se di, hieko chü penyi pekuoshüte, no ja pie hie keze nie rei tsüshü. Hieko rünyükeliemia bu rei, hako se di nu, hieko chatha chü mu, hako se di hieko kepele chü penyi pekuo sakelie chücie. Niepuu siro, hieko mhathochie kekreikecü, tsaliko nu zo shierei, mha kekreikecü nunu n zapu chütuo di, hieko dojü chü phreshü vor ba we, no ja pie pete tsücie, puotei kezha, puotei kevi hanu, hieko mengu mu merü di keler mhie di, hie Niepuu no ja pie hieko ketsü, hie pastor hieko kepethapfü Sürhovinuo, no puo khruoshü, no puo rüguoshü, no puo kenhekeliepfü, puo bu nu Niepuu, no puo kiekelie se di nu, ketho kerhei dieko se di, hie kehou tsü va chü mu, hieko va chükezhü, hieko bu puo geinu theja kekra ngukezhü la rei, puo kelhou la rei, kethezie pie n tsüwa we, tsiedo ha zo shierei, puo Niepuu n ketho kerhei dieko se di, hieko rüchü kesashütuo, no puo zapu geinu, hieko bu nu n theja kesa ngu phrecie. Niepuu n pezie we, hieko mhatho chükelieko rei se di n peleshü, chüsa voketuoko zo shierei, no n kemesa ruopfü bu, hieko donu ba mu hieko ze ba di, ja pie se di nu, hie mia puopuo kecücü di hieko bu, n theja kesa ngulie di, la kepamia chü phrecie di, ki kekhro theja chashüte we. Amen. Kethodie kether kephrü. Samuel kenieu thuthe 15 khusokhu 1 nunu 12. Samuel kenieu thuthe 15 khusokhu 1 nunu 12. Ketholeshü thuyie kesau puo lha 374. 374. Absalom David petsuketa. Siro mha hako sie Absalom-e ker ba gei mu ker, mu mia 50 bu puo mhodzü rie ta rie voketuo keselie. Absalom sie, Hare, n kepu vi mu mezhü zo. Derei kediu we n pfhe rünyütuo miapuorei kedapie ba mote, siwaya. Sidi kehouki puorei themia puo penuo vorkecü ki, puoe u kelhou shüya, sidi puoe puo dzie se uko teshülie di uko mebo shüya. Siro teicie 4 sie Absalom-e kediu ki, N pezie rei a bu Hebron nu vocie sidi a bu Jihova ki rüsekeshüu chüwacie. Sitse kediu sie puo ki, Thenou mene di voliecie, sita, süla puo sielie di Hebron nu vota. Siro themia 200 Absalom ze prata, süko sü kiepie kebako, siro ukoe mhachütuo keba tsa puorei si mo di vota. Siro Absalom-e rüsuo chü keba ki, puoe puo nadi Gilon nu David kerhou Gilonmia Ahithofel. Siro keperhie kecü re miemieta, mu Absalom kitsa themia kra miemie siata. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo deaconko bu chalie chüshüta. Mhako kengulieta liro, eno Visethie Mere deacon bu mha kengukelieko la Niepuu thezie shütuo. kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, Niepuu Jihova, n pezie we. Niepuu no hieko bu se tuoyakezha kinyi kekreikecü khapie hieko tsü thie kelhou nu hieko bu n thejako se di lhouyakezhako la n pezie we. Kepenuopfü, tsiedo hieko n kerüsuo nu la vor di n rüsuo kethako la n za tse we. N pfhe n dieko rünyü hieko chathayakezhako la rei n za tse we. Hieko n za nu mha kengu di n rüsuo n theja nu n za pu chü morokesuo, hako ha la kethezie khapie n tsüya. U nei di mha khakeshü peteko mho no ja shücie. Siro kengukeshü mho rei ja shücie. Hako ha se di n kedi lietho nu n za pu kezha chükelie chücie. Hieko kelhou, hieko mharüko khapie n peleshü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Kepesikecü tei kerieu nu, Eno Vipralhou Kesiezie, kehouki kesakecü hudo krütau, kenieu Enoli Keneihiekhonuo Belho, kehou nu kethupfü, unie sekewa sie mia kra pfhe puo thepfuko ütsali hudo kinu rünyülietuo, tsie uko bu kesieso di puotei se lalietuo. Ukelakelieu Jisu Khrista za se, kepelemiako vorkeba pete kelushüyawe. Tsiedo, puotei keduo puo se di uko kehouki kesau chükezhü mhathoko pie mechü ze kezashü nyü di khor di puotei hau se tuo thate. Nko cie mhodzü, uko kehouki kesa puo chüliro, uko kehoukiu chüpie uko pekhro tsatie kehouimia chau mhorei bolie mu sidi uko thechü, chü kemehuo, chü kemeyalie di uko rüvo chü, chü perülie tse vituolie di uko merhiko chülie uko mhatho tsüko tsü chü sede vor. Uko therie nunu uko mhatho sü chüketuo la se sie zanuomiako rei kepu kerüchü vor, therie vor di thela nu zanuomiako uko kehoukiu chüpie chau mho bo vota tsoko pie uko kikhie ra nu seta liro uko tsü, uko la balie rhetatuo di uko tsü, uko ze kenu rhelie mote, süla uko medolie moketa la uko mhatho hauha bie kedi la morosuota. Uko cie mhodzü merhei rhei kebau selie suoketa la uko bahurei technical teamko, uko Sonuo shierei mepfo mu Alo mu uko kezeko, uko engineerko mia sorou thenie, uko bu hakoha merheiko rhei mu chüpie uko khruohi vorzhü. Derei uko bu merheiu meho kesa la morokesuota la, uko bu hakoha chü dozü la vo. Mu mha pete measurementko rei, merheiko rei, tsüko tsü chü kesa la vo liro puotei lietaketuo la uko thekhrü die pengou puo uko mhatho tsü rüli vorte. Phir di uko March mesera nu uko mhatho, March, April teiki nu uko mhatho chü sede lalie, mu mhatho chü sedekelie, uko cie mhodzü liro kerünuo lha zokecü la mhathoko chü tutu di ci vor di cie we mhatho uko dalai chüketuo, slab chüketuo tsüko tsü rei puo thela nu khorketa la, cie we puo mhatho süko sü chü kerükrieketuo, kerükrie gei chü voketuo mhatho süko sü chüketa la uko cie mhodzü kemhie di uko rükrie se zo di uko mhatho süko sü chülie re. ta mo siro puotei zo shierei tsie teiu nu ha, tirü teiu keta la uko mhathoko rei puotei kekra nu, uko mhathoko rei kedikewa süsü rei chü. Nko tsie mhodzü balcony hakemhieko liro, uko concrete slab hako ha chü voketuo, RCC pie chü voketuo chü, le sie derei nko mhatho hako ha review chü vokecü nu, slab hako chü tsoko slab RCC puo se vota liro, thechü süsü kha seta ketuo la nu, uko thezhü si se di mhachü vota mu sidi technology rei kesa, material rei kesa hako ha chü voketuo la uko mhatho hako rei kekra bie kedikelie vote, derei tsie mhatho tsüko tsü chü sede thata we. Uko kilha dieu nunu, uko bell tower, kehouki kesau bavü vüketuo süsü chü liro, uko cierei feet 48 chü kerükrie la sa voketuo süsü nu ba mu sidi tsie uko merhi, kehouki merhi kesau liro tsie uko khapie kepekie keba kemhie di, hakemhie di chü votatuo. Mu kehouki uko tsie hauha chü vo liro, tsüzatie mha morokesuo tsüko zü chü votatuo derei frontage satie, kerie tatie, uko cierei feet kecatho nu rei feet 15 puo sa kehe, uko tsie bakecü kehouki hazatie se sa morosuotatuo, mu si vota liro puoteiu süsü thela tho nu chü phi liro uko kehouki hauha rei tsie sekeba hauha rhuowa di, uko kehouki hauha tsie merhi nu rhipie keba hauha chü parketuo tsü rhi nu hakemhie di uko dojüko ha chü tha. Uko mhatho hako ha chü voketuo la hieko timeline hako ha rei kepushü mu sü kemhie di, tsie thie teicie hanu ha, uko tsie puo khieko, beamko hako ha tsie dalai chü ba mu tsüko tsü chütsi chütsolieta liro uko tubular structure hako ha chü votatuo mu chü sede philie liro phi di November, December ki puo uko kiu roofing puo mho keya hauha tsüko chütsilie tin hako rei ya tsikelie süsü uko timeline khapie keba liro uko technical team-u kitsatie nu süsü khapie kezashü. Mu haidi uko Kepenuopfü uko khroshü mu sidi uko mhatho hauha chü phi liro phi di teicie 2028 kenuo cie, teicie therie teiki uko kehouki hau chütsi chütsolie di se Ukepenuopfü dedicate chüpie Ukepenuopfü tsü mu puo rüsuoliekevi puo zapu chüliekevi tei süsü chülietaketuo süsü kepele mu kemerü nu ba we. Kepenuopfü japie uko kehoupuorei tsüshü di uko kehouki hau chü sedekelie nunu themiako u nei di contributions hako ha khashükecü morei uko lhitho hakemhieko rei mega sales hako ha rei chü di uko mhatho süko sü chü vorkecü nu, tsie thie n zü sie teicie thela ketso raka crore 8 di lakh 67 ki puo ngulie mu uko pepa kewa liro crore 5 di lakh 78 haitsü teiki pepawa mu uko tsie thie teicie therie nu se di mhachü sede laliekevi crore 2 di lakh 89 hakecü ki puo ba di uko mhatho hako ha chü sedelie zhü we. Uko teicie 2024 mu 25 teiu nu uko kehouki kechü la uko sales day, mega sales day hauha mharhü pezha se di uko peteko phichümia nhicumia rei keze kere di uko sükerüka hako ha pfhü vor mu sünunu uko teicie kenie süke lhitho mha zekecü tei nu zo shierei uko crore 2 di puotie mese, uko cikecü pfhüpie uko kehoukiu chülie. Mu tsie uko kehouki mhatho hauha tsie nu chü sedelie zolie, puo sede hako chü sedelie zolie. Uko chü sa voketuo mha kekra chü morokesuo ba. Mu süla uko kehouki mhatho hau chü sedeliete ro uko rüli keba teiu mote. Derei tsie we uko chü sedekelie kemhie mu Kepenuopfü uko khrokeshü kemhie di uko tsie thie teicie nu zo shierei phi di teicie thela ki November zha 14 nhie uko food festival puo kecü kekrie nyi hakecü lhitho hakecü puorei chü lashü sidi phichü nhicu pete u kehou tsüphrü pete siro u kro zomia u kekhriemia hako rei kieshü di keze vor di kecü kekrei hako rei chü keze khrütsü khrükrie mu sidi u kenei tei rei pevolie mu hako se di Kepenuopfü zapu chü voketuo la uko mhatho hauha rei rüshüte mu sidi uko food festival hauha la u nuo uko kezeu Ketholhoutuo Belho mu puo kezeko bu mhatho hako ha rhü mu pfü mu pie chü voketuo la uko rei pethoshüte mu uko hu tse kekra pethoshü di thenumia rei thepfumia rei khriesarüko rei uko keze kere di mhatho hako ha kecü kekrie puorhi kekreikecüko chüpie ze mu keze keza tsü mu krie di hako se di Ukepenuopfü zapu chü voketuo la mhako rei rhü di hieko nei hieko nu mephi bawe. Mu uko sür bi zo kemo, uko krotho kekreikecü thenumia rei thepfuko rei nhicuko rei khriesarüko rei uko uthuo zau mese nu uko sükirüka hau pfhüpie kehouki kechü mhatho hanu ha chü morokesuo la, uko sükirüka hako ha rei haidi rhiepie, krotho kekreikecüko tsüshü mu hau liro kehouki hu dou mu uko mhatho chü voketuo süko sü keze kerei di mhatho hako ha rhüshü. Thenuko bu cithie teicie nu uko bu sükirüka pfhüpie kehouki kechüu la mha sükirüka pfhüketuo raka lakh 15 pie uko peseshü mu uko kepu di thevü puo ma moro lohe pfhe puo ma rei sidi uko hau khro kengulie di pie lakh 15 pfhüpie kehouki kechü nu kekhruohituo di uko pethoshü. Thenuko uko nou mese, uko nei se mu sidi uko mhatho hauha chü sedeliete mu uko dze sishükecü uko cie zo shierei lakh 45 pfhü kengulieta zhükecü süsü sishü di thenuko la u nei mu u nou thepfu bawe. Thepfuko bu hanu ha mhapfhüpie kekhruohishüketuo raka lakh 20 pie uko pethoshü mu thepfuko krotho zo shierei hauha mha kepu kerüchü mu mha dodzü thakecü mu uko rei uko nei uko nou thepfu di Kepenuopfü zapukecü la dodzü thakecü süsü rei pie kepesi ba. Nhicuko krotho liro uko bu thevü puo ma cie mhodzü chüyakezha kemhie di thevü puo rei khashülie vi, morei thevü puo ma rei khashü mu sidi uko bu raka lakh 5 pfhüpie kekhruohiketuo pie uko peleshü. Junior C ko bu rei sükemhie di raka lakh 5 pfhüpie kekhruohiketuo uko bu rei thevü puo ma morei thevü puo rei khashüliekevi pie uko pethoshü. Senior CE ko khriesarü kemekako bu raka lakh 10 pfhüpie kekhruohiketuo uko peleshü mu uko puorhi kekreikecü nunu mhathoko chü sede thate mu hakoha chü voketuo kepu di dodzü di hakoha la uko la u nei u nou me u nou thepfu bawe mu uko Food Festival November zha 14 nhie chüketuo hau la ngulieketuo kemerü liro raka lakh 20. Mu sidi uko krotho kekreikecüko nunu mu kecü kekrei nyi hau nunu cithie teicie nu lakh 7.5 pfhüpie kehouki kechüu la mhachüketuo süsü uko mharhü mu dodzü thawe. Tsiedo u kehou tsüphrüko ki mhapuo pu mu mezhie melo lashü kenu liro uko thie Kepenuopfü japie uko tsü di uko bu uko kelhou teiki uko bu Kepenuopfü kerüsuoki kesa puo chüliekevi Kepenuopfü theja hau khapie uko tsükeshü la Ukepenuopfü chie mu thezie bawe. David kediu puo kerhei teiki puo rei Kepenuopfü kerüsuoki sü chünyü sie di Kepenuopfü puo bu sü chü mota. Mu sidi puo nuo bu sü chü. Derei David kediu we puo kinyi kekra kengupie tuo di puo sü khapie Kepenuopfü kerüsuoki süsü chükecü nu puo, tsiedo raka rhei nu tsü sie Americamia dollar billion 6 khapie Kepenuopfü rüsuoki kechü sünu sü khashü shi, mu sidi puo nuo Solomon bu se di chü. Mu sü Indiamia currency nu puo value süsü convert chüshü liro raka crore 600. Hau puothuo puo kinyi nu khapie Kepenuopfü rüsuoki sü chü shie. Uko Israelmiako Egypt nu uko ze parkecü teiki uko Kepenuopfü rüsuo ba hau chüketuo la Mosa bu themiako ki chashü. Mu süteiki themiakoe u nei di Kepenuopfü phro mu zapie uko kecü mu Kepenuopfü rüsuo ba hauha chüketuo la u nei u nou medi Teiso du, thenumia thepfumia kikru kekreikecü, uthuo u nei di kisükinyi, sükiraka, silver, morei mha pfhe menei kezivi, khapie Kepenuopfü rüsuo bau ketso kezivi ketuo la mha, hakoha teiso du se vor. Mu se vorkecü süsü puo thela jüta süla mha kechümiako pu di, tsüzie, se sa morei vite we, chüketuo de kezie, nguliete we di, uko mha kechümiako Kepenuopfü rüsuo bau kechüko süsü pushü mu sidi, Mosa bu themiako ki pushü di, themiako bu mha se sa vor moketa süsü pushü. David we puo kelhou teiki puoe kediki nu lhou kethego ba, di Kepenuopfü rüsuo kiu pfheki nu bakecü la, a lhourü lhou kethego ba, di Kepenuopfü bu nu pfheki nu bakecü, hauha puo tuo mote di puo sünunu, puoe puo nounyü di, puo kisükinyi hakoha, hacoa thede puo khapie Ukepenuopfü rüsuoki kechü mhatho nu khashü we. Pukeshü kemhie di Kepenuopfü thie japie uko tsü di uko bu uko kelhou teiki Kepenuopfü rüsuoki puo, kehouki kesa puo chüliekevi theja hau khapie uko tsükeshü. Ukepenuopfü thie japie a rei no rei uko kehoupuorei tsü di uko bu lhourü lhou kethego ba. Uko kisükinyi kekra pie uko kechu kelhou chüshü. Mhaphruo theja kevi hako pete Kepenuopfü kinu vor we. Uko cie ketso kehoupuorei Ukepenuopfü uko kekhrie si di u nei u nou mo di mephruo mevo di mha kekra kha pie kekhrie vorzhükecü kemhie di, uko rei Kepenuopfü rüsuoki hau la u nei u nou mo di theja hako sü Kepenuopfü kinu ngulie ze ru, mu Kepenuopfü theja hau puotei kevi hau pie a tsüshü ru, a rei a nei di hau khapie Kepenuopfü tsüshütuokecü uko mephruo mevo di khapie Ukepenuopfü kerüsuoki mhatho nu kekhrie shüke. Uko khunhie puo, uko keba kezhü chü keviko kisükinyi hako pete khawa di latatuo, mu süko sü kekreimia dzie nu votatuo. Derei Kepenuopfü rüsuoki kechü mu Kepenuopfü kediu we kechachie süsü batuo we, uko sünu sü, uko za kenyimia chü phrelieketuo la Kepenuopfü bu japie uko tsükeshü kemhie di, sürho sürhei u nei u nou mo mephruo mevo di Kepenuopfü rüsuoki kechü nu ha, uko za kevimia chü phrekelie süsü chü thienyü. U rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di nieko kelhou lashüya we. Patso nu missionary chükebako khutho chuti ngulie di vor ba, uko la u nei bayakecü u kehou za nu se di uko pesishüya we. Tsiedo Reverend Dr. Rukuvilie, Pastor, New Capital Baptist Church, Phezucha, zapu chüte. Süsie thie thehesie ba puo di puotie ki Santang Baptist Church nu rei Niepuu zapu chü latuo, kecha nu puo va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chü kevor, late Rükuovituo Michio, Mesa zha 18 nhie Niepuu dzie nu rülite. Süsie u kehou pede tsüphrü chü kevor, late Donuo Lizicu, Mesa zha 8 nhie Niepuu dzie nu rülite. Kecha nu thenou suo keba kikruko la cha bacie. U kehou executive kehouketuou se executive tsüphrü pete petso lashüya. Teisozha Mesa zha 15, puotei thehesie ba 4, thechü kehouki boardroom. Vorketuo zha kecha kehou zhü, Themezhie Fellowship teicie 25 nyiu la kecha chütuo, kecha kehou tei liro thevatie ba 5. Vorketuo Niepuu za du Reverend Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekrocie di nieko kieshüya we, nieko pezie. keshü u ki kevi tsü zo, u kelakelie dieu. Jisu themia puo sü chüshie, süla puo rüliecie. Nieko ketso kemu keko, nie rei puo ki vocie. Jisu nie kietha zo, puo nie pfhe si ba zo, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Die süu ki kevi tsü zo, u kelakelie dieu. Nieko dieliekeviu pupie, themia pete kiecie. Themia kejo kemu keko, Jisu tuo vawatuo. Nie kelalieketuo, Jisu sie kekrei tsü, themia pete puo die zelie, puo nie kelalietuo. Die süu ki kevi tsü zo, u kelakelie dieu. Kelakelie die süu ki kezivi puo rei. Nhü kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Enoli Sürhovinuo Mepfü, Associate Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di Kepenuopfü rüsuo keba pete kelhou shüyawe. Siro tsiedo Niepuu die se zhapu chüliekevi tei hau la Kepenuopfü thezieyawe. Kepenuopfü bu uko puo die kepu kerünyü geinu japie uko pete tsü kesashükelie chü thienyü. Kijüu nu puo dze kepu voliro, mha kevi kekra u kenei rei tuo, derei thechü kekra chü terhü chü, themia kedukhriekecü mha peka, mu u nou kemvü, u kemerü tuo moketa, uko history nu phrü voro sikecü dze ngulie. Uko penuo teikecü, uko zanuo, Myanmar nu shierei, Manipur nu rei, morei thechü kepetse nu cie teiki terhü chü di, themia kekra kemezhie keba, u kemerü dzüketa, mhapuorei vi lalie lhote nhie, sodu dzelie pie u zie dzükecü u nou kemvü ba moketa teipuo nu thie u khie u mhu sikecü kekra ba. Israelmia dze uko kepu meyakecü, Israelmia Ukepenuopfü uko kedakelie seyieu. Derei Jihova uko kedakelie seyieu zo shierei, uko rei kemezhiekecü nunu uko lhieshü mo. Puotei kekratsa Kepenuopfü uko bu kemezhiekelie hako, uko Jihova pele mo di, uko thuo uko medo chüketa, Jihova nei mo chütuokecü, süko geinu Kepenuopfü nupfhü uko ki vor di uko kemezhiekelie. Thechü kekreikecü morei kedi shierkecü nu uko penyü di uko bu kemezhietuokecü Israelmia dze nu uko phrülieya. Tsiedo uko keze di Ezekiel leshü nu, khinhie Ketholeshü Keweu nu phrükeshü, Ezekiel thuthe 37 khuso 1 nunu 14, hakinu mu Ketholeshü Kesau nu phrükeshü Korinthmiako kenieu 5:17, hanunu Ukepenuopfü die kepu nyü. Ezekiel puo kiekelie, Kepenuopfü puo bu nu zievomia puo chütuo di puo kielie. Mu Ezekiel puo kielie di puo Niepuu lie chükecü hau, puo Israel nu, puo rüna nu ba di puoe Niepuu zapu chü mo. Derei uko puo dze mehokeshü ki puoe mia die chü di vo Babilon nu tuokecü Ezekiel kelhou nu puo kelhou sümhie. Puorei Nebukadnezar vor di Judamia penyükecü teiu nu mia kro puo teze Babilon nu voketa puorei sünu tuo, sidi puo vo Babilon nunu Ukepenuopfü lie chükecü, puo themiako donu puo lie chükecü, Ezekiel dze ngulie. Mu Ezekiel we haidi, puo bu zievomia puo chütuo di puo kielie, puo dodzü chülie. Derei kenuo tsatie Ukepenuopfü puo bu, puo siedzekesimia puo, puo prophet puo chü di, puo die se Israelmia ki putuoketa uko Ezekiel leshü nu phrü vo ro sikecü ngulie. Isaia rei Ukepenuopfü siedzekesimia puo chü. Sidi puo themiako bu menuolie moro kepeka puo vortuo ho, Ukepenuopfü uko khapie ngumvümia dzie nu shüwatuo ho kecü puo sü pushü. Teicie 100 kezie sie hau chü vor mu Ezekiel we sü teiu nu puoe Niepuu zapu chükecü ngulie. Puo zapu chükecü Ezekiel we khuso 37 hau se zapu chükecü ki, uko vo Babilon nu tuokecü cie 22-u nu bakecü ketho die nu, Ketholeshü dze thuyakezhamia sü pu. Uko hazie rei teicie kekra baluo, kekreilamonyü uko sikelie, teicie 70 Babilonmia die chütuo di, Ukepenuopfü uko ze la vor uko rüna nu shükecü uko dze silie. Thie Ukepenuopfü uko khrokeshü, uko ngumezhie lashüketuo. Kepenuopfü uko bu kemezhietuo zo. Themiako u kemerü jüte, sodu dzelie pie la u ra voketuo, ukoe uko nu kethepfu ba mote. Derei Ezekiel geinu Ukepenuopfü puo dieu pesishü, sidi Ezekiel bu themiako ki, Ukepenuopfü puotei kevi se la vorzhie shie, Israelmia seyieu phou lashütuo shie kecü se di uko ki pukeshü ngulie. Mu Ezekiel we hau puo la mha kemeyietho puo chü di, Kepenuopfü kedietho kemiatho vorketuo, mu themiako bu menuo ba morosuokecü se di uko ki pushü. Ezekiel thuthe 36 nu phrükeshü ki, Ukepenuopfü uko chü pevi lashüketuo, uko bu la vo uko chü nu Juda uko seyieu nunu mhacie tsü cie krie laketuo, uko kelhou hau chü kesa lashüketuo se di uko ki pushü. Derei hateiki Babilon nu bakecükoe, uko situation nu, uko bakecü, uko rhiu nu lekeshü ki, ukoe Ukepenuopfü pele moketa, uko thuo uko pfhü pejüketa, uko kemerü jüketa, die hako sikecü ki, uko sikecü ze kesete. Süla Ukepenuopfü Ezekiel kie lashü, sidi Ezekiel bu themiako ki pushüketuo la puoe puo kiekeshü ngulie. Thuthe 37-u nu, Ukepenuopfü zie mho puo geinu Ezekiel pengukeshü uko thuthe 37-u nu phrüshü ro ngulietuo. Ukepenuopfü puo kiekeliemia, puo siedzekesimiako ze di mhachükecü ki, puoe pukecü, ukoe pu di Jihova dieu a ki vor, Jihova dieu puo kituo ki vor ikecü nunu puya. Derei hau nu liro Jihova dzieu a gei vor idi pushü, Jihova dzieu puo nyüshü idi pukeshü hau liro, zie mho geinu puo ze vo di thechü kekrei puo nu puo bu zie mho ngukecü uko Niepuu die hanu ngulie. Israelmia dze pukeba kemhie di, Israelmiakoe ukoe sietuote, chü mo hau nu rei, ruopfü kelhou nu rei, ukoe uko kemezhie tuoketa, mia die chü sidi kemezhie tuoketa, ukoe sie tuoketa rhei puo nu tuo. Sikecü nu Kepenuopfü zie mho pie Ezekiel pekieshü. Khinhie Ketholeshü kephrüu phrüshüte. Zie mho hau phrükeba mu le medokeshü nu, Ukepenuopfü kidepuorei u ngo shi hakecü, themia bu si mu lelieketuo, puo themia rüchüyakezha, puo doko, puo rheiko leshü di, Ukepenuopfü kezha mu kekuo rükra kesa bawe. Themiako u problem mu u pieu le di Ukepenuopfü kezhau silie mo bakecü teiu nu, Kepenuopfü puo sü ki rükriekuo kecü zie mho hau geinu pie uko peleshü. Mu zie mho hau nu, puo ki pu di, puo zie mho nunu puo ze razha puo nu voshü. Razhau nu theru kro puo zhü di puo bu ngulie. Mu theru hako kra sekecü, süsie sotokecü pu. Sotokecü kekreilamonyü ukoe open nu ba, sidi tinie bu puo phie ba sikecü la sotopfü ba mecie. Mu puo rhiu ngukeshü ki, terhü puo nu, mia kekra dukhri pie zhü, pekhri pie zhü, mia puorei vo u chü kevie mo, u khru mota, sidi cie rieketa rhi puo pie puo pekiekeshü ngulie. Mu hako ngu pie puo pekieshüwa di puo ketso di, themiau, theru hako rhilie vi me, idi se Ezekiel ketsoshü. Ezekiel thanu uthuo u khashü di lekeshü ki, themia siata puo ru sotopfü kezhü kro puo rhilalie vi me idi u ketso liro, uko kiti shi. U kemerü dzükecü leta zotuo, rhilalie lho le kecü rei se di, kelalie vi nhie. Derei Ezekiel we pukecü, He Niepuu Jihova, no si ba idi pushü. Puo puo kitsa puo kemerü ba mote, derei puo Ukepenuopfü kekuo kezha lie chütuokecü puo sü si, sikecü la puo no si bakecü se di puo die kelashü. Mu Jihovae uko thedzeu nu phrü vokecü ki, Jihovae puo bu nu theruko ki pushünu kecü, theruko bu puo pfhe rünyüshücie idi pushü, mu puo pu di, a thesü hapie theru hako gei süshütuo. Sidi uko bu nu lhou parlietuo, rhishierlietuo kecü pushü, u nhie ro chüpie u gei süshütuo, u chü bu u gei vorlietuo, mu u zhü bu u huelietuo kecü se di pushü. Süko chükewa shieu, a kerhei thesü halashütuo, sidi hako bu shierlietuo idi pushü. Ezekiel we die hako puo pu nu keshüko puo süko silie di pukeshü ki, mha kekrokecü pfhe puo si idi ketho die nu pu. Mha kekrokecü pfhe kemhiekecü kro puo sishü, mu theruko vo kepfhülieketa hau nu. Puo sidi theruko, mha pfhe kekrokecü pfhe tuoi cü puo. Sidi theruko vo kengulie, puo thuo puo ru vo puo ru gei idi. Ukepenuopfü mhatho pie puo pengukeshü kidepuorei u ngo shi. Theruko keza phapfü zhükecü nu puo thuo puo ru puo meseu nu volie, sidi themia chü parketa. Süsie puo puo nhie roko pie puo gei khashü. Puo nhie roko chüshü, puo chü puo gei pfürta, puo zhüko puo huelie, sidi kerhei thesü hashükecü ngulie. Mu kerhei thesü hau hakeshü vo di, Keriekitho thuthe 2 khuso 7 nu rei, Ukepenuopfü themia rünuo mu dzü nunu chükeshü ki, puoe kerhei thesü hapie puo nhüki nu süshü mu themiau chüliekecü uko Niepuu die nu ngushü. Kerhei thesü hau Ibrimia die nu ruah kecü die puo nunu se par. Mu hau we ruopfü puo morei thesü puo nunu translate chükecü pu. Mu hau geinu ngukelie, theru hako soto pfü kezhüko gei kerheiu partakecü, hakelie hau rheiu, rheikecü hau. Derei sü ki rei ruopfü kitsa kerhei sü rei ngulietakecü, chü mo rübei mo di uko peteu nu kerhei pie u tsükeshü sü se di Ezekiel pengukeshü ngulie. Hamhie di Kepenuopfü themiau puo la se share shü, mu themia kekra thatakecü pu, khuso 11 nunu sükhrou liro, puo zhiemho ngukecü hau cau vacha la pie keba. Theru sotoikecü hako liro Israel seyieu pu bakecü. Uko kemerü jüte, uko sietuoketa. Uko chü mo hau rhei ba, derei thenu nu sietuoketa, sotoikecüko medzükeshü, Ukepenuopfü puo ki pushü. Hakoe mhapuorei chülie lhokecü rhei puo nu bate, ukoe pu di, hie ruko sotote mu hie kemerü jüte, hieko dathe tsiwate idi pu Israelmiako. A ruko sotote, hie ruko sotote kecü hau se di kemedzüyakecü, mia puoe puo pie re thor vota, mia puo khawa, puo meliewa di puo pie re thorketa ki expression hau seyakecü, Ketholeshü Keweu nu ngulie. Mu sükemhiekecü ker, uko Tsaliko leshü nu, Tsaliko 32:3 mu 10 hamhiekecüko nu, Mhasidie 15:30 hako nu rei ngulie. Mu hako rei, mia puo puo kelhou nu puo kenei jüketa, morei puo kephouma puo we se tuo di, puo sü pu phralie mo di puo nou chütuokecü, hau se vo di, a ru sotote kecü sü medzüyakecü, Kepenuopfü die nu ngushü. Uko kemerü jüte idi pukeshü hau, mhapuo ciki pejüwa kenuopfü lakelie sü mo si, derei sü cau liro, katsiketa, pejü tsiwakecü, sikemhiekecü uko kemerü tuo moketa sü pu, mu hau, hieko dathe tsiwate hau liro, uko kesia mhiekecü uko kelhou nu vorketa, sikecü uko kemerü ha de puo jüte we kecü Israelmiakoe haikecü nu lhoutuo. Kepenuopfü theruko se share keshü hau geinu, thie Ukepenuopfü kekuo kezha thashü we. Kepenuopfü kezha kekuo hau geinu Israel bu kelhou kesa puo, puo mhodzü tsa vorzhükecü, uko bu uko kemerü puo nyilie morosuokecü, Kepenuopfü die nu se di uko ki pushü. Ukepenuopfü pusa di, a nieko mekhruko hie lashütuo, sidi nieko mekhru nunu nie ze parshütuo. Mekhru nunu, mekhruko hie lashütuo idi pukeshü hau. A nieko ze, nieko pieu nunu, nieko mia die chütuokecü nunu, a nieko ze la parshütuo, sidi nieko mezhieko nunu, nieko kelashütuo kecü, puoca hau pu bakecü, Niepuu die nu ngulie we. Haidi Israelmiako Babilonmia die chü di uko kemezhie tuo, derei puo siedzekesiu Ezekiel kelhou nu mu puo se di mhachütuokecü geinu, Israelmiako chü kesa lakeshü, uko seyieu rübei mo, derei mia puo puo kecü kelhou nu, chü mo nu shierei mu ruopfü kelhou rei chü perhei lashü, kerhei thesü pie uko tsüshütuo kecü se di Kepenuopfü uko rüchüshü. Thie uko hau se vor di uko kelhou medzükeshü. Uko kelhou nu rei haikecü kemezhiekelie, u hau nunu vilie lhote nhie kecü morei u kemerü jütote nhie kecü thie themia kelhou nu rei haikecü ze keseya. Kijü nu mha kekreikecü kekra shierzhie, mha u kenei rei u nei kemo rei ba, süko teiu nu uko kemerü jüketa ki, uko Ukepenuopfü kieya, mu Kepenuopfü puo die nunu uko rüchükeba, uko rükra kesashükhe. Paul we pu di, süla themia kehoupuorei Khrista nu bata ro, puo themia kesa chüte, mha keweko jüte, hare mha pete kesa phrete idi pushü. Paul puo kelhou nu, uko puo kelhou mehokeshü ki, puo Damaska nu Jisu Khrista ze keseliekemo ki, puo kelhou keweu, mu puo Jisu Khrista ze kesekelie sie, puo kelhou kesau, kho kekrei toulieketa puo kelhou nu ngu. Puo die hau Korinthmiako kehouki pukeshü die hau, puo kelhou nu puo metha mu puo lhoutuoketa puo sikecü puo se di pushü. Theru kesoko Ezekiel leshü nu, puo kemerü dzü ukoe kelhou kesa puo themia rhei puo la shierketuo, puo kemerü ba moketa tei puo nu, Ukepenuopfü uko khruoshükecü, thie uko kepelemia chükecü, uko rei puotei puo nu, kephouma nunu, u kradapfü di, siaketa kemhie, mu ruopfü nu siatuokecü tei puo uko keze kese vor. Derei Jisu Khrista, puo nuou, Ukepenuopfü, puo nuou Jisu Khrista bu, uko la siashü di rheila sieketa hau nu, kelhou kesa, kerhei thesü hau pie uko tsükeshü, thie uko sü pie uko vie chülieketamia phre we. Ukepenuopfü, u ngokecü nu mhachü pevishüyakecü, u ngokecü nu we puo pelelie vi bakecü, kemerü kejü nu puo pelelie vikecü, Kepenuopfü Ezekiel leshü nu mu Ketholeshü Kesau nu Jisu Khrista kelhou nunu se di uko ki pushü. Mia puoe, Ukepenuopfü kitsa siatuo ru, puo kelhou kesau nu parkelie la rheiliete. Mia puo, Ukepenuopfü gei kenou dotuo ru, kelhou kesau la nu puo cie Ukepenuopfü kekuo siliete. Mia puo, kephouma mu mesa kemo nunu lhoutuo ru, kelhou kesau geinu kemiatho mu kemesa kelhou nu lhouliete. Mia puo, kechachie kesia nu votuo ba ru, kelhou kesau geinu kechachie kerhei pie puo vie chüliete. Thie mia puo idi pu kebau a mu no we, Kepenuopfü geinu uko kekuo kesa kerükrü ngukelie thie uthuo u kelhou le kesashükhe. Kimhie di mia puo kelhou kesa puo lhoulieta kecü khuso nu phrüshüte. Mia puo Khrista nu bata liro, puo kelhou kesau nu lhou batakecü. Khrista nu bata liro kelhou kesau pie puo vie chülieketa Niepuu die nu u ki pushü. Johan 3:16 uko phrü mu medo bayakecü le di se u kelhou nu tuokecü. Themia kechachie keka nu votuo ba, derei Jisu bu zhakhrau pfüliete sidi thie, Jisu Khrista krus geinu siashü di rheilakesieu la, uko bu thie pejokecüu nu phi mote, sidi kelakelie pie uko vie chüliete. Thie mia puo Khristau nu baketa sü pelelieketau we, kepele kelhou, kemesa kelhou, puotoukecü kelhou nu lhoutuoketa, thie uko thuo uko pfhü mu uko silieya. Tita thuthe 2 khuso 12 nu, sü u pethapie u bu mha kesuo süko, mu kijü vieko kemehou khawa di, u kethe kerepfü, dietho, mezhü, mu Ukepenuopfü khrüprei di kijü hanu lhoutuokelieu zo. Thie mia puo Khrista nu ba di kelhou kesa puo lhou baketamia puoe, diethotaya, puo kethe keretaya, mezhü mu Ukepenuopfü khrüprei nu puo rhie chü di lhoutayakecü Tita leshü hanu pushü. Mia puo Ukepenuopfü kelhou kesau nu bata puo Khristau gei bata liro, khube bou, puo coko vo puo bou gei bayakezha tuoi di, we vo di u Jisu Khrista gei batayakecü Johan 15:4 nunu 7 uko sü ngulie. Thie kelhou kesa idi pukeba hau we penuo kesakelieu pu ba. Ezekiel leshü nu theru soto pfükezhüko Jisu Khrista kekuo uko gei vorkeshü ki, uko gei tse tsatuokecüko, kezapie luki haki tuokecüko, kepfhülie, puo chü chülie, puo zhü puo helie sidi themia kesa puo lhou parketa, thie penuo kesakelie hau uko ki pu bakecü, mha keweu jüte, mha pete kesate idi pushüwe. Kepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau geinu, Kepenuopfü uko ze di uko keze puo chüliete. Kepenuopfü geinu keze vi lakelie hau nu reconcile chülieketa. Kephouma bu themia mu Ukepenuopfü chükho seketuo hau chü kesawaketa. Uko bu thie Ukepenuopfü mhodzü nu thepfu di voliekevi Jisu Khristae chüshüwate. Efesako thuthe 2 nu pukecü, kelakelie hau u kevi kekuo la mo, u mhatho mhachü la rei mo, derei Ukepenuopfü ngukemezhieu la zokecü Niepuu die nu uko ki pushü. Thie uko bu kelakelie hau pie uko vie chüliekecü, uko mhatho keviko, uko kepele kelhou hau vi se bakecü la sü mote. Derei thie Jisu Khrista ngukemezhieu bu uko kelalieketa, uko hau nu lhou di, thie lhou pevishüketuo, lhou menuoshüketuo la, uko rhie chütuokecü themia we. Niepuu die nu pusakecü, kelakelie tei, teisozha rhie pie keba sü liro thie mu cieki kecü. Ukepenuopfü puotei pie uko tsükebau we thie mu cie zo. Kekreilamonyü uko ketho die nu ngusakelie. No themia kecü, n nou kemezhiekecü la, n kerheiro thu puorei chü pechalie kenjü, morei chü pedzülie kenjü kecü Niepuu die nu pushü. We u la kese pie kebau, rhü pie kebau teisozha sü zo. Kikecü ki puo u ki vor di shi si mo, u kelhou khrukhre kemo puo nu lhou ba. Derei uko puotei penuo bakecü, thie ikecü nhie uko kelakelieu pie uko vie chüliete. Mia huo la thie ikebau cie rei pu ba mo kishi, uko Niepuu geinu u pfhü kesashükhe. Ukepenuopfü Ezekiel ketso di, theru hako rheilalie vi me idi ketsokeshü, thie Niepuu uko ketso ba we. N kelhou nu, no n kevi kekuo se di chülie re tuokecü, penyülie re tuokecü, hako a chülie vikecü no pele ba mbe idi Niepuu uko ketso ba. Uko hai a sü penyülie kenjü ba de le, a ca a krie puo a penyü ba, derei a chülie kenjü de le idi uko sikeba. Chülie re nhie idi lekeba hau Niepuu chülie vi ba. Süla Niepuu thie u ketsoya, a n kelhou chü kedi shüliekevi, no sü si mbe idi ketsokeshü, uko Niepuu die kela di, no chüshülie vi le idi u khapie Niepuu tsü kesashükhe. Kepenuopfü kelhou kesa hau pie uko tsükeshü nu, uko bu thakie kevi chü di lhoushünu kecü Niepuu pie uko tsüshüte. Thie uko lerkeba hanu, Kepenuopfü uko pete khrie ba, uko pete ngumezhie ketuo ba. Derei mhapuo kekreikecüu liro, a khakeshü, no n khakeshü sü geinu kekrei ba. Uko u peteu khapie Niepuu tsüshü di, Niepuu bu sü chü kedi pie, kelhou kesa, kelhou kevi puo lhoushütuo kecü uko khakesa phreshükhe. Kezevilie kemo la, hei mhapuorei do chülie kenjüte ikecü u kelhou nu ze kese ba me, uko pie Niepuu peleshükhe. Morei keze, kikru nu, kenei jüketa la, u kemerü jüte le ha ikecü rei ze kese ba mo kishi, Niepuu chüshülie vi ba uko se di puo peleshükhe. Kemezhiekelie, kechükenyü, kejü ketsopfü, mha haikecü kro puo la u zie jü ba me, uko hako se di Niepuu peleshükhe. Morei u kelhou nu, u moral life nu, Niepuu mhodzü nu puotou kemo, kele kemedo, sikecü chü di, u kepele kelhou hau pie perhutuote me. A chülie rekecü, no chülie rekecü, Kepenuopfü chü kedilie vi ba. Süla uko peteu se di, uko tse tsa kezhü, sietuokecü hau se di Kepenuopfü tsü di, puo bu chü kedi pie, kerhei thesü hapie, hanu sü di, kelhou kesa, mu mha, u chü kesakelie pie uko tsükhe. Kepenuopfü Ezekiel kelhou nunu, themiako u kemerü jütotuokecü nu, kemerüu se di themiako tsüshü, themiako pelelie mo, derei puoe süla di puo nu thachüta mo. Themiako puo pelelie mo ba, uko kemezhietuokecüko leshü di, mhakipuorei hieko sü, la hie ra volie kenjüte, morei hieko nei lalie lhote, la vo Jerusalem rüsuokiu nunu Niepuu rüsuo lalie lhote kecü le di, uko nou metsatuokecü teiu nu, Kepenuopfü puo khruoshü puo ngumezhiekeshü, uko süko rükra kesashükhe. Uko situation rei hakemhiekecü uko pfüthe ba. Derei Kepenuopfü uko mekhru sikecü nu bakecü nunu puoe u süko hie lashü di chü pevishütuo bakecü Kepenuopfü die u ki pu ba we. Uko thie, theja hau sikelie, uko se di huoniehuo chü kethepfushükhe. Korinthmiako kerieu 5:18-19ko tsüko phrüshü, tsüko nu phrükeshü ki, Ukepenuopfü zhapumia chü di, thie huoniehuo khrie huoniehuo ngumezhie di lhoushücie kecü Niepuu die nu pushü. Uko silieketa hau se di Kepenuopfü zhapumia chükhe. Mia u die lielie vi, molie vi. Derei Kepenuopfü u geinu chüshüketau, u geinu u bu kelhou kesa ngukelie, kelakelie, Jisu Khrista geinu ngulieketa uko hau se di puo zhapu chü. Sidi kelakelie tei sü thie le, puoteiu kevitho-u cie ki le kecü se di uko puo zhapu chükhe. Thela nu Ezekiel thuthe 36 khuso 26 nunu sü khro ki kro puo phrüshünyü. A thenu kesa puo khapie nie tsütuo, mu ruopfü kesa puo pie nie gei shütuo. Siro a nie geinu kecie tuoicü melou chüwatuo, sidi thenu kemene khapie nie tsütuo. A a ruopfü pie nie nu shütuo, sidi nie bu a chünukecüko mejilietuo, mu menuo di a pethokeshüko zelietuo. Sitse a pie nie puonuoko kecü kijü nu nie lhoulietuo, sidi nieko a themia chülietuo, mu ae nie Kepenuopfü chütuo. A nieko mesa kemo kheko nunu nieko kelalietuo, sidi a lhatsü lhale kieshütuo, tsiu süu chü pekrashütuo, mu pekrie puorei khapie nieko gei shülalie lho. A sibo bu puo si vü parlietuo, mu lie bu vi philietuo, sitse niekoe seyieko donu pekrie la kemezhiekecü ngulalie lho, sitse niekoe nie kerüzhüko mu nie zho kesuoko rükralietuo, sidi nie kephoumako la, tsiu nie mha kerütse kecüko la nie thuo nie ngumetsütatuo. Idi pushü. Thie Niepuu we theja hau pie uko pete tsüshütuo ba, uko bu uko pfhü kesa di kephouma u kelhou nu tuokecü, kephoumamiau u penyü tuokecü hako penyüshüketuo, chü kesashüketuo, mu kelhou kesa keviu pie u tsüketuo la, Kepenuopfü theja hau pie uko pete tsü bawe. Kepenuopfü bu japie uko tsüshü sidi, uko zhapu bu Khrista a gei vorkelie sie, a Khrista pelekelie sie, kelhou keweu jüte, kelhou kesau parte mu mha pete kesate we kecü zhapu bu uko kepele kelhou nu uko zhapu chü phrekelie chücie. Niepuu dieko la Niepuu pezie we. Niepuu die se zhapu chükeshü kepethapfü Sürhovinuo pezie. Thekha tsali khu 348. Khu 348. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, mhatho pie nie pese keshü pete nie nei shie di zhapu chükeshü la nie pete pezie siro, Niepuu kerüsuo hauha rhu di, tsiedo uko kerüsuo nu keze di zhapu chükelie pete la u nei we. Tsie uko Niepuu die nu u rüchükelie hakoha se di Niepuu thezielie mu u nounyü huo baliro se di Niepuu ze kerüchülie di tsiedo kehou bu tsikelie chütuo we. Mha pete seketuo kerükrietho kemesa Niepuu, hieko kelhou nu, hieko tsi tso mo kecü, morei hieko mha kekra nu n nei chü di lhou tsolie motayakezha, mha kekreikecü süko sü bu hieko kelhou nu, hieko penyü se tuo di hieko kelhou nu, hieko chükezhüu, sikezhüu, morei tuoshükezhüu, n la nu chüshükezhü süko sü rükra tsolie mo, le tsolie mo, mu mha süko sü bu hieko penyü se tuotayakezha. Derei süko pete nu rei no hieko khrie ngumezhie di, hieko khruohishüketuo, hieko chü perhei lashüketuo, hieko chü kemene lashüketuo, no hieko kelhou nu mhachütuoyakecü, no n dieu, siedzekesiu geinu se vor di, Israelmiako kelhou gei mhachükeshü tuoi di nu, thie rei hieko kelhou nu hakemhie di nu mhachütuoyakezha, mu hieko bu hakoha rükra di, n thezie, rünuo n phi nu ler di, no hieko kelhou nu mhachütuokecü, no hieko rüli rükrayakezhau, mu no hieko kekhruohiu, hieko kekhruou zokecü, hieko bu rükra kesashü di, n kinu ngukelie, kekuo, süha pie, Niepuu hieko vie chü di, lhou la voliekevi, no n die nunu hieko rüchükeshü n dieko la n pezie we. Tsiedo bavüdo puoma kere puotei hau nu, nuonuoko n mengu di n phi nu kevor pete, no japie peteko tsüshükelie chücie. N kerüsuo nu tsiedo hieko keze di, zhapu chükelie pete mho gei, no japie peteko tsüshükelie chücie. N kevor ketso, no vor di n kehou zelie kemochie, hieko bu teisonhie hai di, n khremerü, n pele, mu no hieko kekhruou kecü, hieko bu hauha rükra di, n kekhruo n theja se di, menuo di lhou kezivi pie, n zhapu kevimia chü phre volieketuo, no kekhruo pie peteko tsüshükelie chücie. Hieko hai di kekhokecü cha kekreikecü nu la vota rei, n kekhrie ngukemezhie nuneu bu peteko ze phre tuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.